ase kadomo ni seriveri nyakusa. God have mercy upon us. Urambaza iki ko ndi mu kazi kanjye? Mukora ibintu ni bibiri, urasohoka cyangwa kure munyababyeyi ubone gusohoka. Jesus is Lord. Yego ko sheri no musazi cyo gisoza tutwice. Goko Kihungu nta n'ubwenge gifite, uwo baragukura bakanagukura bakuzinduye. It's like a goat. Izi saha umuntu aza kubu musohoke vuba. Yezu wabanga ahantu ndamara kuhakoropa hamaze gucya kazonyiza ibyo nyisi byawe wanduza. Ahubwo naje kubwira ngo icyayi kireke tu. Reka twihana icyayi kivuye muri teremusi kitangoye kiramena. Ahubwo muryoherwe. Nese nje wamaye na chapati. Zingaye? Imwe. Shira wese muzane zingayo. We mureke naribi. Gutese. Wese nagashonje. Hako mwagiye mugira nimo. Akakobwa nago ubona ukuntu dutama twafatanye. Shut up. Wagene ni fitness wapi? Ni imirire mibi. Hey, you shut your face. Mwe nayo akanayibu. Mirire misi urangabira ngo umenye ko ndya nabi. Sister umuntu urya neza uramureba ukamumenya. Witonde ndya neza we. I cannot believe my eyes. Niba kurya neza bavuga ari ibyo nje nabyo nshaka. Jya neza ukabungana nk'umushusho. Guve mu magambo atakureba. Hako se gutatandewe. Bakagakobwa kaye ndyo tuzi gatsinze muri restaurant singe bakwega se. You say? Hey! Nkata atoye.